Hello, LSSC May kha 23 pan 960 tawh ka lut a, kal khat sungin ah a zian bang ni 5 sung bang a ngah ka hi ta. Ni 10 sungin ah mi nga ngah in ah, tua teng tawh a zian banah ka ngah sum bonus tuamtuam teng tawh hoihsa lua mahmah ka hih manin ah ka innkuanpihte nangawn zong kei sang a tamzaw A1 te tawh ka lutsak zo hi. Tua banah ka khut sungah sum a hong lut beh zo ta ahih manin tu-in hih lai munah sum lut dante kimu thei pah hi. Tua banah lucky draw zong a hun a hun om a, ka lut a kipan a masa ka ngah bang boss pan ah ka khawng sungah hong khak khin in, tua lo zan ni le zan hala ka ngahte pen address tawh hih teng ka ngah teng pen hong khak khak ta ahih manin a sawt lo in ka khut sungah hong tung ding hi cih ka lungdamna teng gen ing. Tua ahih manin LSSC pen scam ahih leh ahi lo pen a sungah i lut takteh kitel in sum i manphatna, sum i tuhna i a gah pen zong tam i tuh leh tam ngah hi pah i cih pen hong musak hong telsak hi. Nasepna khulkai liang i sepna tungtawnin 100 200 pen ni khat in i ngah a, hih LSSC panin ah tuni in ah sum i tuhna tung panah kingah bek hi loin nasepna zahzah tungah bonus om banah khasim nangawn in ah income mate extra income a om ziahziah ahihna pen kimu thei hi. Tua ahih manin easy money banah hih nasepna tungtawnah ei a din hong huhna tampi tak om a, i gam, i min, ei mimal le i minam, innkuan, i gam i lei a ding dongin ah tampi tak phattuamna hong pia ding hi ci-in ah muhna le ka theihna pen hong om sawn ing. Scam ahih leh lo pen a sungah i tun tak ciangin ah kithei hi. Tua ahih manin LSSC Pasian in thupha hong piaksak hen la, a lutsate zong lawhcinna daupaina hong pia in, a lut nai lo upmawhna tuamtuam neite zong tuni in ah teltakin ah hih mun pan kong pulak khia hi. Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam.